Malam ini kayaknya beda banget dah. Nggak kayak biasanya ini. Menurut penglihatan gue mah nih ya, menurut penglihatan intelijen gue, bakal ada pergerakan ini nih. Apa sih namanya tuh, kriminalitas. Kriminalisasi, Ya, kriminal, kriminal, ya, Cuma kriminal. kotor ya. Yang masih lapar mah gua. Ini ngomong-ngomong kerupuk Pak RT Robi kok melempem ya? Kurang garing kayak bercandaan lu. Lu kerjaannya makan doang. Kita ini, diem-diem nih, dengerin gua nih. Kita ini garda terdepan RT. Ya kan? Nih, lu tahu nggak? No, lu lihat. Motor metik, no. Iya. Ya kan? Sasaran kita tuh, sasaran kita. Berarti waspada nih kita. Waspada, kita harus waspada. Ya kan? Biar bagaimana nih kamu? Lu jangan makan doang kerjanya. Baper. Assalamualaikum. Salam. Ah, Bapak. Pak. Aman, aman. Aman. Buset. Datang banget ya. Keren. Gimana warga-warga tuh kalian pertama? Aman, aman. Malam ini aman. Masih gantengan gua kayaknya. Alah, itu kerjanya makan doang, Pak RT. Cup, lu harus kayak gua, bisa menjaga hati yang tersakiti. Anjir, RT kita galau banget. Ya, rambut gua di belakang aja nih. Lah, enakan belah duren, Pak RT. Belah duren? Iya. Lah, kita mau ke depan beli bala-bala gua. Lah, udah. Gua sendirian nih. Ya, udah, yuk kita beli bala-bala gua ke depan. Lah, bocah. Bocah dah. Aduh. Capek banget ke depan, nyari Aduh. bala-bala gak ketemu. Iya, makanya ini, aduh. Pak RT lu tinggal gimana itu? Nah, lu sih tadi yang ninggal. Lu main ngikut-ikut Ah, gue, gua bukan udah sama lambat, dia gua berdua. buru-buru No, ya. dia no. Iya, Nek. Main tinggal aja lu. Geser, geser, geser. Tuh. Gua ngambil ini di rumah biar lu ronde enak. Kalau gua Pak RT, istirahat Oh. dulu kali, istirahat ya. Kelihatan kan kalau pakai ini. Istirahat dulu ya, capek banget. Ya, boleh. Udah sini dulu dah, ntar ambil nunggu jam 12 ya. Tiduran dulu, tiduran ah. Capek. Aduh. Jadi gimana, Ja? Apanya tuh? Janda yang di sana. Wah, saya kagak tahu Pak RT. Pak RT kan tadi yang lihat bagaimana jandanya. Ya, gua lihat begitu. Dia senyum sama gua, gua gemeteran. Waduh. Udah sih, dah. Istirahat dulu, ntar jam 12 baru kita keliling. Aduh. Aduh, nih penutup mata kecilan nih beli di online shop. Ukurannya S apa gimana ya? Balita apa gimana nih? Sempit amat kayaknya. Boleh juga nih. Motor siapa nih ya? Sendirian nih ya? Kagak ada orang kan ya? Jajal kali ya. Kena mata gua kan tuh. Tadi ada suara. Apaan? Oh, tikus apa-apa itu kerasa-kerasa. Nah, itu mah tikus nyari kerupuk kali. Tenang, gua lihat. Ya. Waduh, ada tuh, ada tuh. Woi, woi. Udah, Kagak bang, maling lu ya? Kagak mau nge-gym saya mah. Lu maling apa minta tangan sama gua? Kagak mau nge-gym. Alah, bohong Pak RT lihat dah. Mana itu topeng. Ganteng muka lu masih gantengan gua. Kagak. Ya, tangkap. Bawa ke bawah, bawa ke bawah. Ganteng masih gantengan gua. Ya. Aduh, bos. Gimana nih? Malam sepi amat. Sepi banget ya? Kagak ada kegiatan kita nih, bos. Kita ke komplek aja yuk. Ngapain? Kita laki nongkrong. Ini kan wilayah kita, bos. Bebas. Kayaknya di kampus sebelah ada dangdut. Nah, kita nonton dangdut gimana, bos? Gue denger kabar sih kayaknya ya. Tadi ada rame-rame tuh. Tapi bukan nonton dangdut rame-ramenya, gue nggak tahu ribut apa-apa tuh. Apa kita kesana aja? Wah, boleh tuh. Banyak ceweknya, bos. Hihi. Hi. Apa no? Wah, iya tuh. Rame-rame. Ngobrol-ngobrol. Wah, Kayak ada sesuatu nih, Bos. Apa heboh juga nih, Bos? Samperin kita. Samperin yuk. Mari, Bos. Maling. Bukan, Bang. Kita gebukin nih ya. Bukan. Waduh, ada abang-abang semua nih dari tadi kita tunggu. Maling, maling. Bukan, Bang. Maling dia ini. Maling lu. Bukan, Lu kayak Bang. nggak tahu ini wilayah siapa. Ini wilayah gua ini. Kagak, Jangan Bang. bikin musuh lah. Lu tahu gak lu? Kagak, Bang. Jangan sampai Ini dia. dijepit sama tang Ini dia. potong lu. Ini dia kenapa begini kenapa? Bukan, Bang. Maling tadi maling motor. dari tadi kita tunggu-tungguin abang-abang semua baru pada datang. Bikin musuh kampung gua lu. Kagak, Bang. Lu anak mana sih? Hah? Lu anak mana? Bukan, Bang, Bang. bersin topinya kebuka, Bang. Kelihatan kan? Kelihatan kan? Bukan, Bang. Preman suaranya kecil tapi bersin bisa buka kupluk. Ah, iya, Gimana sih? aduh, kacau juga nih orang Udah nih. sikat aja, sikat, sikat, sikat. Sikat. Ayo, Bang. minum. Ada apa ini? Tolong bubar, tolong bubar. Ampun, Bang. Ini biasa. Antrian sembako, sembako. Eh, sembako. Ah, sembako ya? Antri sembako ya? Kalau itu saya mau daftar dong. Eh, bukan sembako, Pak Polisi. Ini maling. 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 Ampun, Bang. Demi menjaga warga Kamu saya. malingnya? Iya, Bang. Ampun, bukan, Bang, tapi maaf, lapar, Bang. Udah sikat aja. Tahu Bang, Lama. tapi motif maling itu kebanyakan ekonomi keluarga kelaparan. Gimana kalau kita sebelum kita gebukin kasih makan dulu? Ah, Baru Tolong diborgol motornya. Eh, maksudnya Orangnya. Orangnya diborgol. Ini dia udah ngacoin wilayah gua. Harap tenang, harap tenang. Kalau mau aman kita bawa ke pos ronda dulu. Ayo boleh. Kita ambil pos dulu. Udah sikat sana Ayo, aja. ayo. Ampun, Bang. Kita balikan. Ampun, Bang. Kita sikat. Ampun, Kita Bang. Nih udah nyampe ke pos nih, kita mau apain Udah nih? sikat aja. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ye. Udah gregetan gua. Aduh, abang, Bang, jangan, Bang. Tolong, Bang. Barang buktinya mana tadi? Kagak ada, Bang. Buktinya mana? Barang buktinya mana? Barang bukti, barang bukti. Mana tadi? Ah, coba Reja, coba Barang bukti ambil. mana tadi? Ambil barang bukti. Ambil barang bukti. Ampun, Bang. Wah, ini apaan nih? Ini barang bukti, Ah, ini apaan nih? Ini barang bukti ya? Ini kayak motor lu, Nil. Masa sih? Hah? Iya, ini Motor lu ini. Wah, kalau begitu tuh kayaknya. Iya nih. Motor preman dimalingin. Wah, berani. Ampun, Bang. Iya. Motor lu dibawa. Ampun, Bang. Motor dibawa polisi dimalingin. Ampun, Bang. Iya, Bang. Motor diambil sama polisi. Ini amat ya gue ya. Ini baru maling bohongan, belum maling beneran. Begitu nasibku jadi begini. Udah ah.